D'Regierung huet wichteg Deeler vergiess. Als alleréischt a virewech d'Independanten. Si kommen net an de Genoss vun den 119 Euro Steierkredit. Dobäi wësse mer, immens vill Independanten hu ganz niddereg Revenuen. Aus dem Rapport Travail et cohésion sociale vum Statec geet ervir, datt bal jidder véierten Independant zu Lëtzebuerg dem Aarmutsrisiko ausgesat ass. Dat si Leit, déi ganz haart a ganz vill schaffen. Si sinn zwar ëmmer nees gutt fir a Sonndesrieden als Réckgrat vun eiser Ekonomie duergestallt ze ginn, mee wann et ëm d'Wurscht geet, da gi si vun dëser Regierung am Stach gelooss. Mär als Lénk änneren dat gär mat dëser Proposition de loi, déi de Steierkredit vun 119 Euro fir de Mindestloun och op d'Independanten applizéiert, andeems mer e Crédit d'impôt indépendant faible revenu aféieren. Déi zweet grouss Kategorie vu Vergiessene vun der csv a vun der DP, Dat sinn déi Leit, déi hiert Liewe laang haart geschafft hunn a mat hirer Aarbecht d'Grondlag fir de Wuelstand vun eisem Land geschafen hunn, nämlech d'Pensionnairen. Vill vun hinnen hu kleng Renten, besonnesch Fraen. Hir Kafkraaft schéngt der Regierung awer net weider um Häerz ze leien. Mär als Lénk änneren och dat gär mat dëser Propositioun, déi de Steierkredit vun 119 Euro och de Rentner mat de klenge Pensiounen zoukomme léisst, andeems mer e Crédit d'impôt pension faible aféieren. An drëttens schléisst de Projet vun der Regierung och Mënsche mat engem graven Handicap a Revis-Empfänger aus. Och dëst ännere mer a stelle si deenen anere gläich.